tshuaj nyuaj. Nej xav yus yws hais tias yog lawm nej txiv nqis ib zaug, ntshe nej txiv yuav nqis li dawb lawm ntxwm sis nyob txoj kev nyob mus nqis hav. Nej ces nim mus ntes ho lawm tus txiv pwm tuaj li txais os. Rau nej txiv coj mus ris lawm nej txiv lub mus nrab nyab. Txoov tub leej qab roog zaum no nej txiv ces ntshe yuav coj lawm txiv pwm tuaj qab txais, cia li los mus ntsib lawm niam nkauj hnub txiv nraug liaj. Nej txiv ces yuav nrog lawm niam nkauj hnub txiv nraug li nqis li dawb mus kab lawm tswv vam kiab qhia rau nej tias nej txiv yuav tso li pluav tus txiv pwm tuaj qab txais nqis li dawb rov los mus thawm thiab no. Zoo li zaum no lauj, nej txiv ces coj lawm nej tus niam txiv pwm nyuaj, cia li los mus ntsib nkauj hnub txiv nraug li. Nej txiv ces ntshe yuav nrog lawm nkauj hnub txiv nraug li nqis li dawb kab lawm tswv vam twg os. Nej txiv tias zaum no nws yuav tso li pluav nws tus txiv pwm nyuj nqis li dawb rov los mus thawm thwv no tub txoov tub zeem roog. Zoo li zaum no lauj, nej txiv hais rau lawm nkauj hnub txiv nraug li hais tias yuav tso txiv pwm nyuj los thawm xeeb rau lub mus tiam nrag. Tus nqaij ces kev neej kev tsav lawv muab noj tag, yuav ua lawm zam twg. Txiv pwm puab li txais li los thawm xeeb rau lub mus tiam nrag. Niam nkauj hnub txiv nraug li hais tias cia muab peb teg zoo mus txhiam txheem ces nrog li nroo tuaj rau nruab cub ncig plus tsis cig plaws, cig plus plaws tuaj ua hluav dub coj li nkaus rau lawm pwm kuab li txais. Txiv pwm kuab li txais li yuav los thawm xeeb tau rau yeeb ceeb sab tim ub no. Zoo li zaum no lauj, nej txiv ces li muab zoo peb teg zoo mus txhiam txheem ces nrog li nroo tuaj rau nruab tshau cig plus tsis cig plaws, yuav cig plus plaws. No ua laj nyug, seb puas qab na. Laj nyug no ces qab. Txhoov li txoom qaib vom, txhoov li txoom qaib vom xwb mas. Txhoov tau ces nqa ib co phaj thiab nqa diav thiab ces nqa los rau tim Zaub Xiav. Es kuv yuav tias Hnub no yog hnub yuav kaw vas thiv. Nyob tau los?